M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Mtendere ukhale nanu. Abale ndi alongo, pamene tikuperekeza abale wathu kudzera muimfa, timakumbukiranso kuti tili nawo mwanjira yapadera Bambo Silvio, amene yakhala kutitumikira zaka zambiri kuno ku Lilongwe Archdiocese komanso ku Nsamba Parish. Tikuwakumbukira ndi ntchito zawo zotamandika zambiri. Nthawi zonse amatilimbikitsa pa Chikhristu chathu, kwa ife ansembe amatilimbikitsanso mu nsembe wathu. Chitsanzo chakupirira, chitsanzo chachikondi, chitsanzo chosaziyang'ana iwo okha koma kuyang'ana anthu ena, monga Ambuye Yesu adanena kuti Mwana wa Munthu sanabwere kuti anthu amutumikire koma kuti iye atumikire ena. Bambo Silvio anali chitsanzo cha zonsezi zimene ndanena panozi. Tipemphererenso pamene tikupemphera mzimu wawo kuti useni mtendere. Tipemphererenso chipani cha Makomboni Missionaries, banja limene Bambo Silvio adalowa, adakhalamo natumikira m'dzina la banja limeneli. Tiwapempherere onse akomboni kuno ku Malawi komanso dera lino la kumwera la Africa ndi pa dziko lonse lapansi, kuti Mulungu awadalitse, awapatse mphamvu yapadera pamene tikumbukira Bambo Silvio. Ndiye tisanapereke nsembe ya misayi, tiyeni tilape kuti tipereke nsembe tini mitima yoyera. Ndikuwululira Mulungu wamphamvu zonse, ndinu nomwe abale, kuti ndachimwa kwambiri pakuganiza, pakulankhula, pakuchita zoyipa ndi pakusachita zoyenera. Ndachimwa kupambana.
N'chifukwa chake ndikupempha Maria Virigo odala, angelo ndi oyera onse, ndinu nomwe abale, kuti mutipepesere kwa Ambuye Mulungu wathu. Mulungu wamphamvu zonse atire chisoni, afanize machimo athu ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Tipemphere. Inu Mulungu Atate amphamvu zonse, amene mwatilimbikitsa kudzera m'misteri ya mtanda, ndipo mwatilonjeza kuti titenge nawo mbali m'misteri ya kuuka kwa mwana wanu, tikupemphani mwa chifundo chanu mulole mtumiki wanu Bambo Silvio Zanardi, amene adatisiya, kuti akhale nawo m'gulu la osankhidwa anu, mwana wanu Yesu Khristu Ambuye ni Mulungu wathu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu Mzimu Woyera, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Mawu ankalata yoyamba ya Timoteyo. 1 Timoteyo chapter 6 kuyambira verse ya 11 kulekeza ya 14. Koma iwe munthu wa Mulungu, uzipewa zonsezi, uzikhala ndi mtima ofunafuna chilungamo, olemekeza Mulungu, okhulupirika, wachikondi, wolimbika ndi wofatsa. Uzimenya nkhondo yabwino yakusunga chikhulupiriro mpaka ukalandire moyo wosatha. Paja Mulungu adakuyitanira zimenezi, ndipo udavomera bwino chikhulupiriro chako pamaso pa mboni zambiri. Ndikukulamula pamaso pa Mulungu, amene amapasa moyo zinthu zonse, ndiponso pamaso pa Khristu Yesu, amene popereka umboni pamaso pa Poncio Pilato adanena zoona zenizeni. Ndikukulamula kuti mopanda cholakwa kapena chokayikitsa, usate bwino zonse zimene unalamulidwa mpaka Ambuye athu Yesu Khristu adzabwerenso. Mawu a Ambuye.
Ambuye akhale nanu. Mawu a mtenga wabwino monga analembera Mariko woyera. Mphunzitsi wina wa malamulo adawamva akutsutsana. Ataona kuti Yesu wayankha bwino, asanduki aja adadza pafupi namufunsa kuti, kodi mwa malamulo onse lalikulu ndi liti? Yesu adamuyankha kuti, lamulo lalikulu ndi ili, tamverani inu Aisraeli. Chauta Mulungu wathu, iye yekha ndiye Mulungu. Motero uzikonda Chauta Mulungu wakoyo ndi mtima wako wonse, ndipo moyo wako wonse, ndi nzeru zako zonse, ndi mphamvu zako zonse. Lamulo lachiwiri lake ndi ili, uzikonda anzako monga momwe umadzikondera iwe wemwe. Palibe lamulo lina loposa malamulo amenewa. Mphunzitsi wa malamulo uja adati, ayi mwayankha bwino aphunzitsi. Monga mwaneneramo nzoonadi kuti palibe wina komanso yekha. Malondolanso ponena kuti chinthu chopambana ndicho kukonda Mulungu ndi mtima wonse, ndi nzeru zonse, ndi mphamvu zonse, ndiponso kukonda nzako monga umadzikondera iwe wemwe. Kutelo nkoposa kupereka nsembe yopsereza ndiponso nsembe zina zonse. Yesu adaona kuti munthuyo
wayankha mwa nzeru. Tsono adamuwuza kuti, iwe suli kutali ndi ufumu wa Mulungu, ndipo kuyambirapo palibenso wina woti ayesere kumfunsa kanthu. Mthenga wa Ambuye. Pamene tikupanga nsembe ya misa ya lero yokumbukira Bambo Silvio Zanardi, ndi nthawi yapadera yonena kuti tikumbukire za moyo wawonso, kuti kodi ndi chani chimene tingaphunzire kuchokera moyo wawo. Tinapanga kale nsembe ya misa yoyamba ija kunsamba, leronso tapasidwa chance yapadera kuti tilingalire za moyo wa Bambo Silvio, makamaka kuti kodi mawu a Mulungu anawagwiritsa ntchito bwanji. Tamva muthenga wathu wabwino wa lero pamene Ambuye Yesu akulankhulana ndi munthu wina papa zokhudzana za malamulo. Akufunsa kuti kodi lamulo lalikulu ndi chiyani, ndipo amuyankha kunena kuti uzikonda Mulungu ndi mphamvu zako zonse, ndi mtima wako wonse, ndi nzeru zako zonse. Ndipo anapitiriza kunena kuti uzikondanso anzako mmene umazikondera iwe mwini. I think izi ndi zimene Bambo Silvio anagwiritsa ntchito. Tikaona moyo wawo tikuona kuti anakonda Mulungu ndi mphamvu zawo zonse, ndi nzeru zawo zonse, ndipo moyo wawo amapanga focus pa moyo wa Mulungu kuti amutumikire. Mene timamva mawu athu oyamba, tamvanso Paulo woyera akumulangiza Timoteyo. Zimene amamulangiza Timoteyo titha kunenanso kuti mwina Bambo Silvio anatengeraponso phunziro chaka pamene popo, chifukwa Paulo woyera amanena kuti uzilemekeza Mulungu, uzikhala wokhulupirika, wachikondi, olimbika, ndiponso ofatsa. Uzimenya nkhondo yako yabwino yachikhulupiriro mosatopa kuti ukapulumuke. Mawu amenewa pamene Paulo woyera kumuwuza Timoteyo akutiwuza ifenso ndi zimenenso Bambo Silvio anazigwiritsa ntchito kwambiri, kukhala okhulupirika, oyika moyo wawo wonse pa Mulungu, kuntumikira ndi mphamvu zawo zonse. Tikamalingalira za moyo wawo timaona kuti Bambo Silvio anali munthu okonda kupemphera. Moyo wawo ngati wansembe amayika Mulungu patsogolo, ndi pamene amatenga mphamvu zawo za utumiki. Amadziwa kuti utumiki wanga kuti ukhale ndi mphamvu uyenera kuti uchokere m'mapemphero, ndizitumikizana ndi Ambuye Yesu Khristu, kenako ndizithano kumatuluka. N'chifukwa chake amagwira ntchito yawo mosatopa. Tikudziwa bwino lomwe kuti Bambo Silvio kumapetoku anali achikulire ndithu, pamene amatisiya ali ndi zaka 84. Komano mmene amagwirira ntchito mwina kumaposanso achinyamata kumene amafunitsitsabe kuti mpaka anazipanga misa zitatu la Mulungu. Ifeyo timene timatha kuwauza kuti ayi tapangani kaye imodzi yokha, kapena mwina mungakhala ndi kamphamvu ziwiri zokha. Koma ukauza choncho timatha kuona kuti nkhope imasintha kuti ndikufuna kuti nditumikirebe, chifukwa samavomerezanso bwinobwino kuti ndakula eti. Chachikulu amakonda utumiki wawo kwambiri, amadzipereka kwathunthu. Timanena tsiku linecho kunena kuti tsiku limene anadwala kwambiri kwakuti sangathe kupita kukapangisa nsembe ya misa,
tamene ndili ku 47 kuja ankafunitsitsabe kuti akapangise misa, komano timaona kuti tikakaniza sizikhalapo bwino ayi, komano okhano usiku anaona kuti zili bwino. Pamene amayimbira bambo Fred kuti lero sindikwanitsa kutani kuzapangisa nsembe ya misa usiku umenewo. Atangotero ife tinazo kuti ayi apapa I think nkuluyi wadwaladi ndithu. Chamafolo ndi pamene amaditana kuti lipenga tabwera usiku. Tinapita kenako pamene mapita nawo kulikuni nakhala nawo masiku 3 ali admitted, kenako afterwards pamene matengera ku Italy kuti akalandire chithandizo china. Koma pamene amapita samafuna mtima wawo kuti apite ku Italy, chifukwa nthawi zambiri tikamaona akakhutisa kupeza bwino amaona kuti akapita kucheke hapo ku Italy amatenga nthawi ya Italy kwambiri. Ndiyeno mtima wawo umakhalabe uli kunoko kuti ndizipita ku Italy ndi ndizikatani, ndizikangokhala nyumba ndizikatani. Mtima wawo amafunabe kuti akhale ku Malawi kuno, ku Africa kuno kuti atumikire. Apa panavomera chifukwa anaona kuti mwina zinthu sizinali bwino, makidine samagwira ntchito bwino ndi zina. Chifukwa anavomera. Of course mene amapita sitimayembekezera kuti mwina angangokhala ko 2 weeks chabe kenako nkumamwalira. Timaziwa kuti sanali bwino, komano tinaonabe kuti zinathamanga kwambiri imfa yawoyo. Chifukwa kuti 2 weeks kenako tomete mandra uthenga onena kuti bambo Silvio atisiya. Chachikulu chimene tifuna tilingalire za moyo wawo nchonena kuti tikhale ndi mtima odzipereka nthawi zonse, osatopa, okonda kupemphera. Monga ndaneneramu nthawi zina mwina timatha kupeza kachifukwa kakang'ono kuti pangisa kuti tiphonye mapemphero. Komano bambo Silvio ngakhale amadwala amapempherabe. Amati akapita kunsamba kupali chikuja akabwera madzulo ndiye kuti apemphera kolona yawo, tipemphera limodzi. Ndi nthawi zina timatha kuona kuti magetsi azima, tilibe sola nthawi imeneyo. Ndiyeno mapemphero amasalimu aja nthawi zina kuti amwina ndingosinkhasinkha ndekha. Amatenga tochi nkumapemphera mapemphero a Bible masalimu ndithu. Zinthu zopatsa chikoka kuti koma ndi mkuluyu mtima wa mapemphero amaukondadi kwambiri. Bambo Silvio akutiphunzitsa kuti tikhale anthu okonda kupemphera. Zonse zimene tikuchita tikhale oyika Mulungu patsogolo. Titanso kutenga moyo wa bambo Silvio poona kuti anali munthu otha kufikika ndi wina aliyense. Aliyense wang'ono wankulu amatha kuwafikira, very approachable person. Komanso titha kunena kuti bambo Silvio anali munthu onena kuti anthu amatha kuwakonda. Timanena kuti tiyenera kukhala ndi ma-qualities oti anthu azitha kutikonda. Ife tiziyakonda anthu ena, komanso ifeyo moyo wathu uthe kumakondedwa ndi anthu ena. Tikamaona bambo Silvio timatha kuona kuti munthu uyu akutha kukondedwa ndi anthu. Anali wansangala, ocheza ndi wina aliyense. Komanso tikamalingalira za moyo wawo tichena kunena kuti anali munthu odzichepetsa. Tikudziwa kunena kuti kunsamba anali abambo mfumu kwa zaka pafupifupi zaka 10. Kenako anali curate, mthandizi, malo ake omwewo. Komano amatha kutumikira bwinobwino, anali bambo mfumu kuzakhala pali chomweyo ngati mthandizi, nkumalumikizana nawo onse aja bwinobwino. Izi si chinthu chapafupi kuti ndinali kotsogolera kenako ndakhala ngati kuti ndili musi pang'ono kuti ndizitumikira ndizitumidwa. Bambo Silvio anazivomera zonsezo. Samautenga unsembe ngati udindo kuti ndi bwana kapena chani ayi. Amadziwa kuti zonsezi ndi utumiki chabe basi, mtima odzichepetsa. Komanso titha kunena kuti bambo Silvio
anali munthu olimba mtima. Poyambirira tikudziwa kuti bambo Silvio anabadwa 1940, amalowa unsembe 1967 ali ndi zaka 27. Atangolowa kumene unsembe anatumiza ku Italy komweko ku nyumba kumene akomboni amasulira kwa Chinyamata, mene amanenera eni yake nali achinyamata pafupi 60. Ndi akuluakulu anangoti pita ukakhale kumene koko ukakhale besa. Akamanena amanena kuti anangondituma kundiuza kuti debrievu amakulankhula choncho chifrenchi chake kuti pita mukazionera komweko, sanampase zomuyeneretsa kuti ndalama izi, komano amathamangathamanga panga mamishoni apiru kuti apeze ndalama zodyetsa achinyamata aja. Inali experience yawo yoyamba. Kuchoka pamene popo 1971 ndi pamene amatumidwa ku Africa koyamba. Anatuma ku Burundi, anakaphunzira ku French kumeneko. Nthawi zina amatha kuchilankhula ndithu bwinobwino kuti munthu akhala zaka zambirimbiri, chifukwa ni 1971 kenako mabwera ma English speaking countries okhaokha, koma machikumbukirabe chi French. Anakhalako pafupi zaka ziwiri zitatu ku Burundi, komano kumene koko anathamangitsidwako chifukwa kuti anali magulu oti amadzudzula boma. Ndiye nthawi imene yoyo anangoti ayi kunoko simungakhale, nkuwathamangisa. Atachoka kumene koko anabwerera pang'ono ku Italy, kenako kuzabwera ku Zambia pa 1977, kumene kujanso anatumikira ku Chipata, ku Vubwi, Chadiza. Ali pali chimodzi kumene kokonso anadzudzulaso boma nthawi imene yoyo. Ndipo koko anachita kuamanga tsopano, anagonesa mkaidi, kenako sanathamangise nthawi yomweyo, komano afterwards ndi pamene amabwera ano ku Malawi kuno. Koma tikunena kuti ngakhale amamangidwa kutani, samasiya kunena choona, kutumikira Mulungu. Anabwera ku Malawi kuno pa 1979 poyambirira ku Blantyre Diocese, atumizikira Palombe uku, kenako abwera ku Nsamba kuno kuyambira chaka cha 2001 mpaka na pamene amatisiya. Komano moyo wawo wonse titha kunena kuti anali munthu olimba mtima, komanso anali munthu okoma mtima. Agwira ntchito zambiri zachifundo, samatengera kuti uyu ndi ndani, komano amaonetsa chikondi chimene timachilingalira mu uthenga wathu wabwinowu. Chinanso tikamaona cha bambo Silvio, ena amatha kuona kuti tikapita ku mayiko azungu nthawi zina osati azungu okha, amatha kuona kuti pamakhalanso nthawi zina mwina katsankho pa anthu ochepa ena ake. Mwinanso uli mbasi muja wakhala pansi kumona munthu akudzukapo. Iyo nkumaona kuti kodi chikuchitika ndi chani kukhalapo wekha pamene paja. Komano tikaona moyo wa bambo Silvio anali ndi moyo wachikondi. Samatengeraso kuti ine ndine mzungu, ndine ndani, anali ndi chikondi. Amazitenga ngati munthu wina aliyense, mtima osasankha. Apa patukamba za azungu, olo mwinanso amalawi tokumwetwa ku Efeso timatha mwina kusankhanaso kuti uyuyu ndochokera kwakuti, uyu ndochokera kwakuti, uyu ndakwakuti kwakuti. Bambo Silvio akutipatsa phunziro lonena kuti tizikonda wina aliyense, osatengera kuti uyu akuchokera kuti, uyu status yake ndi yotani. Pali zinthu zambiri zimene tikuphunzira kuchokera kwa bambo Silvio. Nchifukwa chake tikupanga nsembe ya misayi, kuwapempherera, komanso nthawi yomweyo kulingalira za moyo wawo kuti tiphunzirepo chiyani, ndingatengepo chiyani kuchokera kwa bambo Silvio. Amen. Chuma chatu chitimapeleka kumene kulibe mpala, kutipinga
Tende kwa Mulungu Atate amphamvu zonse. Ambuye ayilandire nsembe m'manja mwanu, kuti tamande ndi kulemekeza dzina lake, ndipo ikhale yapindu kwa ife kwa mpingo wake woyera wonse. Ino Ambuye yang'anani mwa chifundo chanu Bambo Silvio mtumiki wanu amene tikumperekera nsembe ya matamandoyi, ndipo tikupemphani modzichepetsa kuti atayanjanitsidwa ndi inu kudzera m'mapemphero onetsa kudzipereka kwathuwa, akhale oyenera kudzaukanso ndi moyo mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Kwezani mitima kumwamba. Tithokoze Ambuye Mulungu wathu. Zona linkofunika ndi kuyenera ndi udindo wathu ndi chipulumutso chathu nthawi zonse ndi pamalo ponse kuti tikuthokozeni Ambuye Atate woyera, Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya, ngakhale kuti imfa ndi chilango cha machimo athu, komabe chifukwa cha chifundo ndi chaulere chanu Khristu kudzera mkupambana kwake amatipulumutsa ku imfa ndipo amatiyitana ku moyo wosatha. Choncho limodzi ndi amphamvu akumwamba tikukupembedzani mosalekeza pansi pano, ndipo pamaso pa ukulu wanu tikuyimba mosalekeza kuti ndinoyerada Ambuye nkoyenera ndithu kuti zolengedwa zanu zonse zikuyamikeni, popeza kudzera mwa mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu ndi mphamvu ndiponso ndi ntchito za Mzimu Woyera mumapatsa moyo ndi kuyeretsa zonse. Simulekeza kuyitana anthu kuti akhale anu, kuti kuyambira mmawa mpaka madzulo apereke nsembe yoyera yotamanda dzina lanu. N'chifukwa chake Ambuye tikupemphani modzichepetsa kuti kudzera mwa Mzimu yemweyo mwa chifundo chanu muziyeretse zopereka zomwe tadzadula pamaso panu, kuti zisanduke thupi ndi magazi a mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu, amene adatilamula kuzikondera misteri izi. Iye yemwe pa usiku umene adali kukaperekedwa adatenga buledi, adakuthokozani nakutamandani ndi kumunyema, nampereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo idyani nonse, popeza kuti ndi thupi langa lomwe lidzaperekedwa chifukwa cha inu. Chimodzimodzi atatha kudya adatenga chikho, adakuthokozani nachidalitsa,
ndi kuchipereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo imwani nonse, popeza kuti ichi ndi chikho cha magazi anga, magazi a pangano chatsopano ndi chosatha, amene adzatsiridwa chifukwa chanu ndi anthu ambiri kuti afafanize machimo. Muzichita izi kuti mundikumbukire. Misteri ya chikhulupiriro. Choncho Ambuye, ife pakumbukira masautso otipulumutsa mwana wanu ndi kuuka kwake kwa ulemu ndi kukwera kwake kumwamba, ndipo pamene tikuyembekeza kubwera kwake kwachiwiri, tikupereka kwa inu nsembe ino ya moyo ndi woyera kuti tikuthokozeni. Tikupemphani kuti muyang'ane ndi kuvomera nsembe yopepesera ya nyumba yanu, ndipo pozindikira kankhosa ka nsembe amene imfa yake mudayivomera kuti tiyanjanitse ndi inu, mulole kuti ife amene tilandire thupi ndi magazi a mwana wanu dzazidwe ndi Mzimu wake woyera, ndipo tikhaledi thupi limodzi ndi mzimu umodzi mwa Khristu. Iye yemwe atisandutse nsembe yokukomerani nthawi zonse, kuti tikalandire nawo zokoma zanu limodzi ndi osankhidwa anu, poyamba Virgo Maria wodaladala amayi a Mulungu, ndi Yosefe wodala mwamuna wake, limodzi ndi apostoli anu odala, ndiponso amalitiri anu olemekezeka ndi oyera anu ena onse, ife amene timawadalira kuti azitithandiza potinenera kwa inu nthawi zonse. Tikupemphani Ambuye kuti nsembe ino yotiyanjanitsa nanu ithandize dziko lonse lapansi kupeza mtendere ndi chipulumutso. Mulimbitse chikhulupiriro ndi chikondi cha mbumba yanu pa ulendo wake pansi pano, pamodzi ndi mtumiki wanu Francis Papa wathu ndi George Archiepiscopi wathu, Vincent thandizi wake ndi episkopi ndi ansembe onse ndi anthu onse amene mudawasandutsa anu. Mverani mwachifundo mapemphero a banja lanu lino lomwe mwafuna kuti lifike pamaso panu pano. Ana anu onse obalalika kumalo konse asonkhanitseni pafupi nanu, inu Atate achifundo. Anthu amene adatisiya ndi onse amene adakomera inu pamene anali kuchoka moyo uno, mwachifundo chanu mwalandire mu ufumu wanu, kumeneko nafenso tikuyembekeza kudzafika ndi kulandira ulemerero wanu pa nthawi zosatha. Kudzera mwa Iye, pamodzi naye mwa Iye, inu Mulungu Atate amphamvu zonse, limodzi ndi Mzimu woyera, ulemu wonse ndi ulemerero ndi wanu pa nthawi zosatha. Monga momwe mpulumutsi adatilamulira, ndiponso potsata maphunzitso a Mulungu, tikunena mosaopa kuti: Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero, mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso tiwakhululukira adani athu, musasiye ife m'chinyengo, mutipulumutse ife kwa zoyipa. Mutipulumutse ife Ambuye kwa zoyipa zonse, mwachifundo chanu mutipatse mtendere pamasiku athu ano, kuti ndi chithandizo cha chifundo chanu titetezedwe ku machimo ndi zoopsa zonse, pamene tikudikira mwachiyembekezo kubwera kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu, popeza kuti Ambuye Yesu Khristu amene mudawuza apostoli anu kuti, ndikusiyirani mtendere, mtendere wanga ndikupatsani, musayang'ane machimo athu koma chikhulupiriro cha mpingo wanu, ndipo mwakufuna kwanu mupatse mtendere ndi umodzi, inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Mtendere wa Ambuye ukhale nanu nthawi zonse.
naka kankhosa ka Mulungu, naye amene amachotsa machimo a dziko lapansi, ngodala amene ayitanidwa kuphwando la kankhosa. Ambuye
Tipemphere. Inu Ambuye titasanduka tsopano polandira sakramenti opatsa moyoli, tikupemphani kuti mzimu wa m'bale wathu Bambo Silvio umene mudawupatsa gawo m'chipangano chanu uyeretsedwe ndi mphamvu za misteri ndipo ukondwere mpaka muyaya mu mtendere wa Khristu mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Akudalitseni Mulungu wa mphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Pitani ndi mtendere mukulemekeza Ambuye ndi moyo wanu. Mawu amene ndimafuna kuti ndilankhule pano ndi othokoza kwambiri. Ndimafuna choyambirira ndithokoze Bambo Silvio ngakhale anatisiya ndipo lero tikuchita misa yawo yowakumbukira, koma ndimafuna ndiwathokoze kwambiri. Tikupemphera kuti Mulungu awalandire, koma kwa Bambo Silvio tiyenera kuwathokoza chifukwa cha ntchito zabwino zazikulu zimene anatichitira ali pansi pano. Sikuno kokha, koma tamva kuti maiko ena ku Burundi kapenanso ku Zambia, koma kuno ku Lilongwe Archdiocese ntchito zawo aliyense akuzidziwa. Abambo Silvio sanali mulendo kuno, ndipo paliponse nkhalali kutali timazidi Bambo Silvio akudutsapo. Ndipo ku Nsamba parishi komanso mdinare yawo anali munthu amene anali wolimbikira kwambiri pa ntchito. Tamva kale zimenezo. Pena ndimati ndikawaona ndimawamvera chisoni, pena ndimadzifunsa kuti bambowa mwina tingathe kuwapeputsa pang'ono kuti apume, koma ndinaona kuti ayi tisatero, chifukwa Abambo Silvio sakanatha kukhala osagwira ntchito. Ndipo ndaonapo nthawi zina kuti anthu aoterewa mukayimitsa kuti asagwire ntchito sakhalitsa mamwalira. Ndiye tiwathokoze kwambiri. Ndimati ndipemphe kwa ife ansembe kuti tiyang'ane Bambo Silvio tisamatope. Ndikudziwa kuti kutopa ndi umunthu, ndipo nthawi zina kupumula n'kwabwino, ndizoona ndithu, koma pa zonse tiyike patsogolo utumiki wathu. Ndipo utumiki umenewu ulibe retirement, titero. Tidzafika mpaka na pa mapeto, katisunga zaka zambiri, ka zaka zochepa pa dziko pano, akadzatitana tidzanyamuka kupita kwa Mulungu. Koma ntchito tiye titumikire ndithu. Ndiwathokoze kwambiri. Kachiwiri ndimafuna ndithokoze chipani cha Makomboni Missionaries, chifukwa inuyo ndi amene mudalandira Bambo Silvio mchipani mwanu, ndi amenenso mudawathandiza madera onse amene anagwira ntchito. Tsiku linake tinakamba za nkhaniyo kuti anamangidwa ku Zambia, ndikumbukira timakambirana. Ndi anandiuza kuti Ambuye mudziwa kuti ine ndinakhala mu ndende. I was shocked. I said anakumanga ni ndani? Ndi analongosola nkhani yawo chifukwa choyima pa chilungamo. Chipani cha Makomboni Missionaries tithandizeni kupitiriza utumiki umenewu. Tikumbutseni zotumikira anthu makamaka osauka. Tikumbutseni zoti tilankhula pamene palipo lakwika. Tikumbutseni kuti ife pansi pano ndife alendo. Ndiye ndikuthokozeninso achipani cha Makomboni Missionaries chifukwa cha ntchito zanu, komanso chifukwa cha m'bale wanu Bambo Silvio. Aku Nsamba
inu ndiye paliso kuthokoza, chifukwa zitatigwera zimenezi panali povuta kuti tikhale ndi misa kuno ku diocese. Mukudziwa kuti mwezi umenewu wa Juni unali wovuta, pena ndimatayitika date yakuti kupeza kuti pachitikanso zina. Ndiye inu akunsamba munayesetsa kuchita misa yoyambirira yowakumbukira bambowa, ndipo mwakhala nthawi zambiri mukuwakumbukira kuwapempherera. Ndiye ndikuthokozeni kwambiri inu akhristu akunsamba, musasiye kutikonda ife ansembe anu, ngakhale tili pa imfa muzitipempherera. Ndiye zikomo kwambiri, zikomo yuso pamodzi ndi abambofumu akumsamba. Kwa ife ansembe komanso masistere, tiye tipitirize ntchito zathu kutumikira Mulungu. Akhristu onse amene mwafika kuno, zikomo kwambiri, tiye tipitirize kukumbukira m'bale wathuyu, kuwapempherera kuti Mulungu chitsanzo chawo chipitirire pakati pathu. Ndeni mawu amenewa tiyeni tsono timalize nsembe yathu ya misayi, tithokoze Mulungu chifukwa cha mphatso ya bambo Silvio Zanardi. kumene konse okondedwa omvera ndiye kumapeto kwa mwambo wa nsembe ya misa yopempherera bambo Silvio Zanardi. Ndipo mwachidule pang'ono mungokumbutsananso bambo Silvio Zanardi anabadwa mchaka cha 1940 ku Bergamo mdziko la Italy, ndipo anamwalira pa 5 June 2024 ali ndi zaka 84. Iwo anadzozedwa kukhala wansembe pa 28 June 1967, ndipo pa nthawi yomwe amatisiya nkuti atatumikira kwa zaka 57. Atumikirapo ku Burundi, Zambia komanso kuno ku Malawi. Mulaliki umene tamva pano tamva kuti bambo Silvio Zanardi analolimba mtima, kambaka kulimba mtima komweko nkuima pa chilungamo anamangidwapo mdziko lija la Zambia, ndipo iwo anatisiya akutumikira pa parishija ya Nsamba mchaka chomwe chino cha 2024 pa 5 Juni. Ndipo mwambo wa nsembe ya misa imeneyi amene anatsogolera ndi ambuye Archiepiscopi George Desmond Tambala. Tinamva mawu oyamba ochokera mu 1 Timoteo 6 ndime ya 11 mpaka na 14 omwe anatiwerengera ndi mayi Tina Kandodo. Uthenga wabwino omwe unachokera mwa Mariko 12 ndime ya 28 mpaka na 34, ndipo amene anatiwerengera ndi Adikon Hermes Chaponda, ndipo amene anatigawira ndi bambo Patrick Lipenga omwe ali abambo mfumu aku Nsamba St John's Parish. Ndipo kwaya yomwe ikumveka pansi pasiyo ndi Nsamba St John's Joint Choir. Ndipo kuti zonsezi ziveke bwino pa makina panali Edwin Stima wathandizana ndi Matthews Banda, ndipo amene amathamanga kutola ziwiri zitatu ndi Monica Chinyama Lipia. Kuchokera kwa ine Peter Dumayo ndingotero kuti pitirizani kumvera ma programu ena pa radio Alinafe.